សួស្តីអ្នកនរអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់កម្មវិធីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ tool មួយចំនួននៅក្នុងកម្មវិធី Adobe Photoshop អញ្ចឹងខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកនរអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះគឺមាន3ចំណុចទី1គឺ How to edit layer in Photoshop ទី2គឺ edit text and color ជាមានន័យថាការកែប្រែអក្សរដាក់អក្សរនោះក៏ដាក់ពណ៌រៀបទី3គឺការប្រើប្រាស់ shape អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបង្ហាញពីរបៀបទី1មុនចំណុចទី1មុនអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចទី1នេះដែរគឺរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ layer អញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការបើកក្រដាសថ្មីមួយចុចលើពាក្យ file ហើយ new ខ្ញុំបើកក្រដាសយកថ្មីមួយចុះខ្ញុំយកទំហំបែបនេះហើយយកពាក្យ okអញ្ចឹងខ្ញុំមានក្រដាសទទេស្អាតមួយខ្ញុំមិនទាន់មានអីទេអញ្ចឹងកន្លែងនេះវានឹងដាក់ពាក្យថា layer 1អញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការបើកតេរ៉ូរូបភាពមួយដើម្បីយកមកកែកាត់តណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអូសចុះមកក្រោមបែបនេះហើយខ្ញុំឃើញរូបទន់ស្អាតនេះបែបនេះខ្ញុំយកពាក្យថា open អញ្ចឹងបន្ទាប់ពី open រូបភាពទន់ស្អាតនេះនឹងចេញបែបនៅខាងនេះខ្ញុំចង់យករូបភាពទន់ស្អាតនេះយកមកដាក់នៅក្នុងក្រដាសដែលខ្ញុំចង់កែខ្ញុំចង់កាត់តបន្ថែមអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការចុច2ដងនៅលើរូបភាព background នេះហើយខ្ញុំយកពាក្យថា OK ដើម្បីវាបំលែងទៅជា layer អញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការចាប់រូបទន់ស្អាតនេះមកខ្ញុំ move វាយកមកដាក់នៅក្នុងក្រដាសទទេស្អាតរបស់ខ្ញុំបែបនេះអញ្ចឹងវានឹង load នៅកន្លែងនេះពេលយើងលើកមកនៅកន្លែងនេះវានឹងបន្ថែមពាក្យថា layer 2អញ្ចឹង layer 2បែបមកអញ្ចឹងឧទាហរណ៍តើខ្ញុំអូសរូបភាពនេះបែបនេះហេរូបទន់ស្អាតនេះបែបនេះអញ្ចឹងខ្ញុំកំពុងតែកែប្រែនៅលើ layer 2ហើយខ្ញុំបន្តខ្ញុំថាកែប្រែរួចហើយខ្ញុំធ្វើការ apply វាតទៅទៀតខ្ញុំចង់បានរូបភាពអីផ្សេងមួយទៀតអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់បានរូបភាពនេះមួយទៀតចុះទន់ស្អាតខ្មៅនេះម្ដងចុះខ្ញុំ copy image នេះក៏បានដែរហើយយកមកដាក់នៅក្នុងកម្មវិធីនេះមកខ្ញុំ paste control s v ជាមួយក៏យកពាក្យថា edit ហើយធ្វើជ្រើសរើសពាក្យថា paste ក៏បានដែរអញ្ចឹងវានឹង load រូបភាពថែមមួយទៀតអញ្ចឹងយើងនឹងឃើញពាក្យថា layer 3អញ្ចឹងខ្ញុំកំពុងតែកែប្រែនៅលើ layer 3នេះហើយដោយមុនគឺខ្ញុំកំពុងកែប្រែលើ layer 2ឧទាហរណ៍ខ្ញុំទាញរូបភាពផ្សាយនេះថាអូរូបភាពនេះខ្ញុំចង់ឲ្យនៅស្មើគ្នាបែរជាវាអត់ទាន់បានស្មើឯខាងនេះធំជាងអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការចុច apply លើ layer 3នេះខ្ញុំចុចលើលេខកន្លែង control panel កន្លែងនេះខ្ញុំចុចលើពាក្យ layer 2ហើយខ្ញុំកែប្រែលើ layer 2សិនឲ្យវាចូលតម្រងសិនអូខេខ្ញុំកែប្រែខាងនេះតទៅទៀតខ្ញុំ apply ដូចគ្នាខ្ញុំចុចលើ layer 3វិញអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាបានយល់ហើយនៅចំណុចនេះគឺចំណុចទី1ដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញគឺរបៀបនៃការ edit layer ក្នុង Photoshop នេះណាអូខេចូលទៅចំណុចបន្ទាប់គឺចំណុចទី2ការប្រើប្រាស់ edit text and color អូខេអញ្ចឹងដើម្បីអាចយកអក្សរមកសរសេរបាននៅលើរូបភាពដែលយើងបានកាត់តនេះសូមពួកយើងមកជ្រើសរើសយកកន្លែងឈូលខាងឆ្វេងដៃនេះឈូល panel ជ្រើសរើសពាក្យថានេះអក្សរ T នេះគេដាក់ថា horizontal type tool មានន័យថា tool សម្រាប់ប្រើប្រាស់សេសអក្សរអញ្ចឹងការសេសអក្សរយើងមានការសរសេរឈរសេរផ្ដេកសេរតឹងផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងធ្វើការចុចឲ្យចាំចុងព្រួយនេះមួយមកម៉ៃស្ដាមលើព្រួយនេះមួយហើយរង់ចាំវាបន្តិចវានឹងបង្ហាញឲ្យយើងរើសតើយើងចង់បានរើសជម្រើសមួយណាកន្លែងនេះអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាសូមធ្វើការ research ខ្លួនឯងបន្ថែមតេសមើលខ្លួនឯងខ្ញុំជ្រើសរើស tool ដំបូងគេមួយចុះ horizontal type tool គឺ tool ដែលសរសេរអក្សរត្រង់អូខេខ្ញុំបែបនេះបន្ទាប់ពីខ្ញុំចេញបែបនេះហើយខ្ញុំធ្វើការបើសិនខ្ញុំចុចកន្លែងណាកន្លែងហ្នឹងអាចសរសេរបានឥឡូវថតថាខ្ញុំចុចនៅកន្លែងនេះចុះអូខេខ្ញុំចាប់ដើមអាចសរសេរបានអូខេខ្ញុំសរសេរថាសារទំហំតូចពេកកន្លែងអក្សរ T នេះមានន័យថាសម្រាប់បដូរទំហំអក្សរអញ្ចឹងយើងចង់បានទំហំប៉ុណ្ណាខ្ញុំយកទំហំ 62T ចុះកន្លែងនេះគឺសម្រាប់បដូរម៉ូដតើយើងចង់បានម៉ូដអីនៅលើនឹង
chơi stencil std ni chó để tao kia select một nát chơi rô một nông chó kể nhóm sơ xe biệt thá I love rabbit. Ok, nhóm xe biệt thá nhóm sẽ lanh tuần sai cho chân tầm hống dương ai cái private time tiết bán để mình thay dương tớ xe 2 giờ lại cái private bán này chân sẽ lịch lơ biếm á ai chơi được lại tầm hôm và thay tầm hôm điểm á mùi cửa trong và thôi ấy còn ấy và thông biết dân khinh lại nít ban tâm chất phí ấy chân bà xanh dưới trong ban và thay tiết dương chạy nơi không còn lại nít và thay đồng rồi chân thấy trong ban và mát đi thay một lần nữa. Ok chứ như ai tiền về sở nhà đi bà xanh dùng chân khi mà tên chạy lên đấy khi chạy sở nhà đấy mình đây chạy máy chú ý nó bây cá tiền về đã tí tăng là mùi tôi mất tiền à xo ní chân máu chỉ thông đá nơi không cảm thi bỏ nè đó nếu cứ buộc máy à sao nhưng bạn kẻ bài hà chất nhưng thưa ca cái bài là về của nè đó nè bạn khởi cứ nhóm thử lệnh lừa sau đi nhưng chạy lưu cả lại cái đặt thật khổ là set the take khổ là nhóm chạy lưu cả lại đi nhưng trong chạy thả sau đi trong ăn của ấy nhưng dùng bộ khiêu bên cho anh dùng biệt ok chắc là sau đấy bạn đã tự chi bộ khiêu ủa thao ta à sau đấy biệt cả đá nhưng trong ăn khiêu biệt cả đá trong ăn cả hòm cho nhưng thử lệnh chạy lại biệt cả đá đấy nhưng trong ăn cả hòm đấy hai em chơi đã phù hợp ok chứ mà chơi hiên kiếm gì của họ tôi biết nhau mang cái phải em chơi lên nhà thành nhí nó bay mình chọn cái cái phải chứ mình thả mình chọn hai mình ai cái phải bán tiếp để sân này tao khi trong cái phải so nắng là quên chơi lúc bịa à thu sầm rap cái phải so nắng chơi lúc bịa hết chơi ở trong và lo so chứ chương thứ ai cái phải bán lâu bây giờ chứ cái này chứ sầm rap cái phải chúng nói tiếp biết nhưng bạn mình chấp nhưng cho tất cả chúng nói tiếp bày using shape tá ca para shape chia vậy ok chân ca para shape cứ đầm rơi của dương cho tất cả prai đối ưu tho trong ban tập tuột tầm time luôn mới trong ban bảo tầm cứ cái para shape chân shape thú cứ thân là hàng cầu này đào khi bạn khơi nửa bảo bảo này chân này đào khi chạy máy sẽ làm đôi thu hàng lời chân viên đồng minh chấm rơi phần xếp chỉ trả ủ thọ ta khả nhận tao khả nhận chăng cô rục cài rục chân rồi chẳng rục bật tuột mùi chồng chẳng nhóm chơi rơi dụng biệt tá polygon tool này mùi chồng bấy cô về ok nhóm chơi rơi hai này chơi nhạc bụng này mình đi thay những ai cô bán này nhưng chơi mai chơi nhảy chuốc hay những chạp đạp ổn màu ok ta dừng chọc bàn tâm hồn bận này thế chẳng viên đang chênh à thu này mà ủ thọ ta dân cưu hái dân trong tiền bây giờ đã tiền tàng nào mới có trong và rich pro với chập chồng về chuộng rich pro nhé ok đấy và trong này dân tiền chứ còn ai biết chơi xịt về chuộng nhé chẳng tiền mấy cái việc chơi việc này đối với tao nhưng tiền chứ can xịt má này nhưng tiền má tội thì má chẳng đôi cái này cứ dân ban cứ share và dân trong ban share với xây tiết mai sẽ làm á apply cái này xong tốt cứ dân chạy mù thù này bè apply ấy dân từ đâu share xây tiết màu thôi nhưng vô custom share này chó cái này cứ bây giờ chạy custom share cứ share này cứ miền cái này nè cái đặt tập biệt tá share miền này dân ai ở đâu trong rất chi chít ra được cái này dân trong ban rút a để miền sạt thẳng này rút các bạn cái rút a xem c để dân trong vô từ ra chân na và thay cứ nơi cái này biết ta shape lại những ai nhé ủ thọ tập nhâm trong màn rụng này càng càng nhẹ dù mà vẫn thay lời rụng này nhưng chạy lời về hai thua ca cụ ok biết đang chạy rụng càng càng bệnh này chớ nhưng thua ca cụ tiền trong màn lại ngã cụ của lại nâng tiền ok tôi bị cụ hai nhưng thua ca chạy biện mưu thu này sần hay dùng mưu việt đạo lại nhà má ok tôi bị mưu hai nhưng trong màn tiết chôn mà tiền má cụ tiền cụ thay tiền trong bàn tiền á ok đó xong tổ ra nhóm ở tổng ăn đồ mù thù này sẵn nhóm cả lây giờ về thứ mấy đó chân này tao không thôi cá sẵn chỉ để bằng thay lời cảm thấy này tiết đấy luôn ai ok chân bây giờ mình lại được trong bàn mà hai ní trở bàn mình chọc xong ổ